Qasigiannguani siallerujukkaluartoq Kulunnguaq Runimut peqataajumallutik nalunaarsimasut 72-iusut ilaat 12 kilometereqataasussaq arfininngormat arpanngitsiartoq naappipparput. Piareersarpallaarnikuunngilanga sulisiarnikuunera pillugu ulloq unnuarlu. Taava kisianni suliffinni aalagaatsiarpunga qanoq. Arpaleraallattaaginnavikkama imatut. Imaattoq qanormaa. 4 timerniaraluarpara taava kisianni sungiusarnikuunngeriarama, 12 kilometer ima aalajangiunikuuara. Siallerneralu qujarutiinnarpaa. Pissanganarpoq, siallerami iluarnartorujussuuvoq. Nillataarluni imatut kiarujunani. Kulunnguaq Run pingajussaanik aaqqissuunneqarpoq. Ukioq mannalu aaqqissuunniarnera ilungersunarsimavoq. Aaqqissuussaq assut kipiluttunarsimavoq piffissaq kingortoq. Aaqqissimaqaat, Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat tunngavigalugu massakkut Kommune Qeqertalimmi taamaallaat aaqqissuussaq arfineq peqataaffigineqarsinnaasut inissinneqarnikuuvoq ajoraluartumik. Maleruaqqusallumi maleqqissaarneqarput. Massakkoqqissaaq tassa ilaatigut tikillutillu nalunaartaramik amerlaaluppasipput kisianni aaqqissuussaq tamaavimmi, nipilersortut, ikiuuttut, arpattullu tassa 250 killigivai. Tassa tassaniippugut. Illoqarfinnit allaniit Kulunnguaq Runimut peqataajartortut ilaat Aasianneersoq ukiut aappassaanik peqataajartorpoq. Suu massakkut nillerunalaarpoq aamma siallerneq. Kulunnguaq Runimut peqataasartut sineriammeersut arlaqartarsimagaluartut coronavirusip ilungersunartorsiortitsinera pissutigalugu maleruaqqusallu malillugit aaqqissuussineq killilersugaammat ukioq manna peqataasinnaasut killeqarput. Ilulissarmiut mattussaariataaramik arpaqataasinnaanatik tassunga aaqqissuussamut. Mamaannginneqarpoq aamma sinerissatsinni aamma nunaniillu allaniit ilaasoqartaleraluareeramik. Taanna malunnarpoq. 12 kilometerimut arpaqataasup nummer 3-nngornini iluarisimaarpaa. Pikkunaq. Masarluullunilu, maralluullunilu, uasallunilu, kisianni nuanneq. Aasianniit arpaqataajartortup kuulti angerlaasinnaalerpaa. Ukioq kingullermi 25 minutsimik siulliugunarpoq. Utaqqilaat. Taanna naatsorsuutigisarnera arpalluarneruvoq. Ilaanna suu. Nuanneq. Immaqa aamma nillataarnera masanneralu iluaqutaanngilaq.